Nyob zoo ib tsoom phooj ywg uas nej tab tom saib kuv daim movie nyob rau lub sij hawm ntawm no yom. Kuj tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis kuv yuav los tham txog ib qho teeb meem hais tias ua cas cov tib neeg ua hauj lwm li peb no na yom, ib tsoom phooj ywg peb ua hauj lwm ib yam yom, es ua cas ib lub xyoo dhau mus no peb rau siab ua hauj lwm tas zog li, au cees au cas tag lub siab lub ntsws, cob coos yus txog nab hauj lwm nkaus rau rau siab ua xwb. Tiam sis ib lub xyoo dhau mus lawm phum kas xab lus los koj lub neej tsis hloov, nyob qhov qub xwb, tsis pom ib yam tsis txawv txav hauv koj lub neej tuaj li. Qhov ntawd paj nham yog dab tsi yom? Yog li kuv muaj tsib yam paj nham uas kuv yuav coj los tham nyob rau hnub no na. Yam thib ib ntawm no yog hais tias koj muaj lais daib ib xooj thav xwb yom. Ib tug neeg ua hauj lwm li kuv no yom, kuv muaj lais daib ib xooj thav yog kuv lub nyiaj hli xwb na. Kuv twb tsis muaj lais daib xooj thav thib ob tias lub sij hawm tsaus ntuj kuv mus qhia ntawv sav yom. Tej zaum kuv muaj qhov thub lab kis txooj tua nyob tom tsev los yom, los yog xyoo no kuv muaj qho av kuv muab rau lawv xauj, lub hli no lub hli no lawv yuav tuaj them nuj nqis rau kuv. Kuv twb tsis muaj qhov no. Xooj thav ob xooj thav peb kuv tos kuv lub nyiaj hli noj xwb no, qhov no na yom. Ces txaus kuv noj hli dhau hli xwb. Ces qhov thib ob ntawm no ne yog dab tsi? Yam thib ob ntawm no yom, yam thib ob ntawm no ces yog koj lub nyiaj hli kiag na. Koj lub nyiaj hli uas yog nyiaj hli qis qis no ntag yom. Koj twb rau siab ua hauj lwm tag kev los koj lub nyiaj hli qis, ces koj nyiaj hli twb tsis los txaus koj mus siv phas nais qhov qhua xwb na yom, twb tsis txaus koj coj mus ua rau lwm yam na yom. Koj tsis pab pum koj tus kheej kom nyiaj hli siab los, los yog koj nyob rau tej oo kos no, cov uas nab tsis nyiam koj los yom, ces tau koj pab pum tsis tau koj tus kheej thiab koj ua rau koj nyiaj hli nce tsis tau siab li. Ces qhov no ces qhov teeb meem thib ob ua rau koj neej caum tsis cuag luag thiab. Ces qhov thib peb ntawm no ne yog dab tsi? Koj tsis paub ua ib tug neeg uas txawj khaws nyiaj na yom, thiab koj qhaj vib xais thav ntawm ib tug neeg txawj khaws nyiaj na yom. Nyoo tus yam koj nyiaj hli ib hlis no yog 700 dollar na yom, ib hlis 700 dollar koj twb tsis txawj los mus los vas phem tias 700 hli no na, kuv yuav muab 100 no coj los them nqi dej nqi tsev no, kuv yuav muab 100 no yuav zaub yuav mov mus phas nais qhov qhua na, kuv yuav muab 100 no yuav xab npum tej no ntxhua khaub ncaws yom. Ces muab cas ua lais kas xaib kas caij phas nais dias no, lam caj ntawd ces koj tsum muab om cia muab khaws cia, qhov nyiaj qhov lub hli no yog qhov kuv yuav khaws kom tau mus no na. Koj qhaj vib thib kas khaws nyiaj, koj siv tas mas khaws, siv tas mas khaws, ces nyiaj txiag ces ntau mus cas siv ntau mus ntawd xwb, koj siv tas mus koj mam khaws cia ces los tsis tau li, siv tag ces mus tas li. Nyiaj hli ntau mus cas los tav mus li, koj tsis txawj khaws li, ces kawg tas mus li. Yam thib plaub ntawm no yog yam uas koj yog tus neeg siv nyiaj loj loj tag kev na, uas koj siv nyiaj loj loj koj mus siv nyiaj rau tej yam uas nws tsis tseem ceeb na. Yam tsis tseem ceeb ntawd nws yog dab tsi yom? Xws li koj khaub ncaws tom tsev twb ntau li ntau hnav tsis tas los koj pheej mus yuav koj khaub ncaws mus tom tej pom tej ce zoo nkauj coj yuav, tej khau koj tom tsev tawm zoo rau rau tej nkawm koj twb rau tsis txog los koj mus koj muab yuav los. Tej zaub mov noj los koj leej noj tej hab qab no tej hab nyuj zoo tas li xwb, mus thoob thiaj thav xab nab tas li nrog phooj ywg nyob tsev tsawg zaus xwb hmo twg los tawm rooj tas li no ces siv nyiaj siv txiaj loj loj koj siv fwm fem no ces ua rau koj khaws tsis tau nyiaj li. Koj txawm muab noj ntau tshaj qhov yus nyiaj hli los thiab lauj, tej thaum txais nuj txais nqi mus thiab lauj no yom. Ces yam thib plaub no ces yog yam ua rau koj yuav khaws tsis tau nyiaj thiab ua rau koj yuav caum tsis cuag koj tej phooj ywg no. Vim tias koj tsis muaj cov kis cov kas tias kuv nyiaj hli loj mus no mas khaub ncaws tej yam no nws mob xoom tsis mob xoom tsis tsim nyog siv tsis nyog siv yom. Xws li tej yam tsis tsim nyog siv, tej yam uas nws tsim nyog siv yam tshuaj pom, zaub mov noj tej yam tseem ceeb pom, tej no yam ntaub ntawv pom, xa me tub me nyuam kawm ntawv pom, koj tsum muab coj los mus siv tej qhov uas nws tseem ceeb li no mas nws thiaj tsim nyog tias qhov koj xav cais mus nws thiaj muaj phum pab nyuj uas nws yuav qab toj kab rau koj tus kheej yom. Ces tej yam no mas zoo nkaus yam koj loo thun thiab na, koj loo thun mus ces nws yuav muaj phum lais daib kab rov qab los no na yom. Ces yam thib tsib ntawm no na, yam thib tsib no mas zoo tshaj plaws li. Koj tus kheej na nws qhaj tham xab hauv kas npaum li ham nyiaj ntawm koj tus kheej na. Koj qhaj tham xab npaum li ham nyiaj ntawm koj tus kheej, koj tsis txawj cas hais tias koj yuav siv koj pob nyiaj li cas li na. Yuav siv li cas nws thiaj mob xoom rau koj pob nyiaj yom. Koj pob nyiaj lab dav dos li no xwb mas koj yuav, koj pob nyiaj, koj pob nyiaj lub hli no koj laib yog 5000 dollar pom no xav yom. 5000 dollar no koj tsis txawj los mus hais tias lub hli no kuv tau lais daib 5000 dollar kuv yuav coj los siv yam no mus no, kuv yuav coj mus loo thun yam no mus no, cas kis cov kas qhuas xam khas na, qhuas xam khas ntawm tej lab dav na, tias qhuas xam khas ntawm tej lab dav no kuv tsum ua yam no ua ntej, yog kuv yam no kuv qhov nyiaj no kuv coj ua yam no tau lawm mas kuv mam ua yam no, ua yam no tau los mas ua yam no, yog yam ntawm no tsis tau li mas des qhaj tsis pub los ua yam no. Zoo yam tias ob lub hlis no kuv yuav xaab qhov no, kuv yuav loo thwj qhov thub lab kis no phais nais qhov qhua no yom. Yog koj qhov thub lab kis koj loo thwj tsis tau no mas koj tsis txhob muab koj pob kob nyiaj ntawd coj mus, zoo yam tias mus thoob thiaj pom, mus thab xab nab pom, kuv yuav pais yuav cov khaub ncaws fashion uas tawm tshiab los no coj los hnav, ces yam no ces nws pes pais tsis tau. Vim tias yog koj tsis muaj kas npaum li ham, koj qhaj kas npaum li ham thib di ntawm koj pob nyiaj ces yuav rau koj poob qab coob xyoo li. Tsib yam no kuv ntseeg tau tias yog peb ua neeg nyob yog peb hloov tau tsib yam uas kuv hais tas los no, peb lub neej tsum hloov mus deb xwb. Ntawm nws mus tsis tau ib qhab ntshiab siab los kuv ntseeg tau tias peb neej tsam no peb nyob qhov no peb tsum tshaj qhov no ib theem txwv toj na yom. Yog li ntawd cov phooj ywg nej sawv daws saib kuv daim video ntawm no lawm kuv vam thiab cia siab hais tias yuav muaj phoom pab nyuaj toj nej tsis ntau los me thiab. Li ntawd thov ua tsaug ntau ntau rau nej yom, peb mam sib ntsib rau lwm niaj lwm zaus lwm daim video.